Hana meu'oh meunoe, hana meu'oh meudéh. Tanyong lé Allah Taala, "Eh, ka duek kah meutai nan kupuwoe keu keudéh?" "Oh, bèk ilèe, ya Allah, nyoe gak akai ku nyoe. Ha, nyoe bèk ilèe neupuwoe ku." Ha. Meunyoe até jiôh ngon Allah, até jiôh deungon peurintah Allah Taala, nyan sama deungon jiôh jih mandum-mandum. Nyoe keuh nyoe nyang keuneuk peugah bak geutanyoe. Wahai orang yang berakal. Até geukheun ureuëng meuakai nyan ureuëng nyang na iman, nyang Islam, nyan meuakai geukheun. Artinya ureuëng nyang geuakui udeb atoran Allah bak geuhnyan, nyan meuakai. Hana berlaku panggilan nyan kepada makhluk Allah nyang hana geujok iman, nyang hana geujok iman dan hana geupeurintahkan Islam. Nyan bak jih hana akai. Keupeue fungsi akal? Akal itu untuk menerima iman, untuk menerima Islam. Teukeudi ipeugah lé akai geutanyoe, meunyoe lagée nyan atoran nyan sangkot, nyan kon salah agama, akai geutanyoe hana waras. Keunan lagée awak peugah lom nyoe, nyoe ayat Quran nyan, nyan sang hana gét timang lé meunyoe lagée nyoe zameun. Payah taseutèl ulang. Lagée uroe nyan jameun-jameun beurujih, hai peue manyak jameun-jameun beurujih, ka treb ka nyan. Na peundapat, ayat Quran nyan payah tinjau ulang. Bak masalah weuek peurai, phon tangian deuh. Ayat Quran siicok, "Inna akramakum indallahi atqakum." Lam Quran Allah Taala hana geupeubeda ureuëng inong ngon ureuëng agam. Mulia hana mulia bak Allah Taala kon bak masalah agam ngon inong, tapi soe nyang paleng takwa kepada Allah. Nyang meutakwa jih tateupeue. Peue makna takwa? Takwa itu orang yang menerima secara tulus apapun yang dikehendaki oleh Allah. Itu takwa. Nilai ketakwaan geutanyoe seberapa pasrah geutanyoe kepada Allah. Seberapa hanifanya meunyoe bahasa seumayang. Keunan tabaca? "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifa." Hanifa nyan peue lé? Hana protes. Makna hanifa itu nyang lagée patong. Pat nyang tapeuduek inan iduek. Lagée aneuk batée. Ha, apapun yang diberikan, apapun yang diperintahkan, kita tidak berhak bertanya. Kenapa? Karena kita ini yang mesti menerima perintah. Ah, teuh, cecot teuh. Hana meu'oh meunoe, hana meu'oh meudéh. Tanyong lé Allah Taala, "Eh, ka duek kah meutai nan kupuwoe keu keudéh?" "Oh, bèk ilèe, ya Allah, nyoe gak akai ku nyoe. Ha, nyoe bèk ilèe neupuwoe ku." Ha. Pakon ék sampai manusia nyoe, geutanyoe nyoe hana normal-normal bak taibadat. Kadang-kadang taibadat na, tapi jeuet keu buet han, taseumbahyang na, tetapi göt tan. Nyang tanyoe si inoe, pakon lé hana item khusyuk-khusyuk watèe taseumayang. Iman dah hana göt sagai. Ihsan geutanyoe hana berjalan dalam kehidupan. Persembahan geutanyoe kepada Allah Taala, kita mempersembahkan diri kepada Allah karena ataupun karena ada harapan. Karena le that peue taharap. Ha, di tapeugah lagèe meunoe kan, teuingat lom keu almarhum Bah Abu, Abu Tu. Jadi jameun di Abu neuseumeubeuet, teusehat-sehat, Allahummaghfir lahu warhamhu, na beuet di Kuta Krueng. Sibuleuen sigoe beuet uroe Sabtu. Ha, alumni Kuta Krueng beuet. Kadang-kadang watèe nyan meuteukeudi ék na, hai peue ék na, gét tapeugah bunoe cit. Watèe tabi na mabeuet droe teuh. Ha, watèe tapeujeuet, tageubri jeuet lé Allah Taala, nyan jeuet laju. Ha, jadi, ya ék beuet. Neupeugah lé Abu, nyang tanyoe na gura geuh. Taseumayang na, Kok le peue tapeugah, sigohlom tabaca Fatihah nyang ka geubaca jih lé. Geubaca doa iftitah kah? Ladôm ureuëng han geubaca lé doa iftitah sabab ka geuteupeue nyan sunat. Teuka lheueh geujak beuet, oh, kui, nyan sunat, kok, droe kupike wajéb, rukon. Até gohlom geujak beuet, doa iftitah nyan hana tinggai. Lheueh geujak beuet? Sabab sunat. Nyang penting rupa jih kon nyan. Fatihah aju nyang penting. Lheueh takbiratul ihram, Fatihah aju nyang penting. Mana teuka baca lé? Padahai geuyue baca doa iftitah nyoe, geuyue baca doa iftitah bak geutanyoe, dan geuyue baca beuhabéh, bék tinggai-tinggai. Beuhabéh tabaca doa iftitah nyan, nyan kon sembarang doa. Doa geupeurunoe lé malaikat Jibril, Jibril neupeurunoe lé Allah. Lheueh neuteurimong lé Jibril, neujak peurunoe Rasulullah. Kan doa pura-pura, ya. Kan doa tacok bak nyan meunan. Ya, doa reujah igoe kan. Jadi, lé geutanyoe óh watée geuyue baca ata nyan, tabaca na, tapi peue tujuan? Hana muphom dalam. Iji seumayang nyoe dari rakaat, dari kalimat, dari rukun ke rukun nyoe na ikatan. Phon ilée takheun meunoe. Allahu Akbar. Ka ngon nyan geumeulih.